Muka orang itu muka orang. Ditabuk bapaknya. Bapaknya dikeblak. Eh, entar itu gara-gara lu. Jangan ngatin gua. Ya gila bocah songong. Bang Gede. Ya Allah, udah dijewer, ditablok lagi. Dewe ditabuk nggak disawet lagi. Kenapa dia enak? Cemen katanya tuh. Aduh. Entar, entar ada yang lempar, entar. Ntar ada yang lemparin. Oh, duit. Lemparin orok. Ajaran yang mau masuk lagi siapa koordinator Banjar? Koordinator Banjar siapa? Kata Godok, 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 godok. Enak, enak. Iya. Eh, jangan habis saweran dulu. Entah baunya mau digodok, lihat dia cepet bener. Jangan tong, itu Sampai. kembali tong. Godot, godot. Lagi, lagi. Udah, capek. Capek, bapaknya capek. Baru dapat berapa itu? Gue juga bisa tiba kelabakan begitu mah. Lawan bang kalau bisa mah. Lah gua. Tiba kelabakan begitu bisa gua. Bisa dong. Matakan tuh ya. Jalan-jalan ke pinggir kanan. Pinggir kanan. Kemudian ke badan mabuk. Nah. Nih, lu juara terkenal. Iya. Nggak boleh cebok. Eh, apa lu masih Lah, elah gua kadang-kadang.